إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, вай дӀадахана хилла долчу хутбангахь дийцира, АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг цӀанъелча, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг таелча, цуьнан ийман хьала а даьлча, оцу иймано луш хилла йолуш йолу марзо аьлла. И ийман баккъала хьаладаьлла хилла волуш волу стаг, ийман хила ма-деззара шегахь ийман долуш волу стаг, цуьнан ша ламаз дечу хенахь, ша маьждиге воьдучу хенахь, ша сагӀа лучу хенахь, ша Деле доӀа дечу хенахь, ша Дела хьехочу хенахь, ша Къуръан доьшучу хенахь цуьнан хуьлуш йолу ойла хӀун ю? Сол ирс долуш стаг латта букъа тӀехь ван вуй те? Сол вехаш стаг ван вуй те латта букъа тӀехь? Сол Дала дика болх бина цхьа а ван вуй те аьлла ойла хуьлу цуьнан, хӀай бусалба вежарий, и ойла хиллалца и ийман хьаладаккха йиш йолуш ду шуна. И ойла хиллалца хӀораммо а шен ийман тӀехь къахьегийла вай. Дуьнен чохь а вай хьаха ма-дарра, цхьа синкъерам лоьху, шега цхьа средство хьайоккхуш ву ша бохуш, цхьа цомгуш леладо-кх вай наха. И дин дацар ду иза. Дела ца вовзар ду иза. ХӀара дин ца довзар ду иза. ХӀокху динехь долуш долу даккхий беркаташ ца довзар ду иза, кхин хӀумма а дац иза. Дела вовзуш хила болуш болу нах, уьш гӀайгӀане хуьлуш бац. Царна тӀе бала беача, уьш ирсе бу, хӀунда аьлча и бала шаьш зуьйш дуй хууш, шайн ийманаш муха дохьуш АллахӀ Дела хьоьжуш вуй хууш, кхин а чӀогӀа собаре хуьлу уьш. Собаре хилла чекх ма бевллинехь, шайна ялсамане хир юй хаьа царна. Шайна Дала цхьа аьтто бина, цхьана хӀуманна тӀехь таро йинчу хенахь, тӀаккха а хаьа царна Дала, хӀокху диканца ша зуьйш вуй. Ша хӀокхунна шукур до ца до хьоьжуш ву АллахӀ Дела. ХӀара даьхни суна карадаийтарца, хӀара аьтто суна барца, я хӀара ницкъ суна баларца, со а кура волу ца волу хьоьжуш ву АллахӀ Дела. ХӀа, Далла хьалха хьаставала веза со, аьлла, кхин а сов волу иза. Дала шена дина хила долуш долу диканаш кхин шукур до цо. Цундела элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тамашийна болх бу-кх, муъмин стаг болх тамашийна бу шуна аьлла. Цуьнан дика болх хилча а, алхьамдулиллахӀ олу цо, шукур до цо, ял хуьлу цуьнан. Цуьнан тӀе цхьа бала богӀу, инна лиллахӀи олу, Делера ду-кх олий, собаре хуьлу иза, тӀаккха а ял ю-кх цуьнан. Бусалба стагана а бен иштта дика болх хуьлуш ма бац аьлла. Хьуна тӀе хӀу тӀеӀоттаделча, дика, вон, хьуна дезарг, ца дезарг, къаьхьниг, мерзниг, массо а хӀумангахь, нагахь санна Делаца йолуш йолу ойла хьан дика елахь, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг хьан дика а елахь, массо а хӀумангахь ял хуьлуш ю хьуна, массо а хӀумангахь дика болх бо хьуна. Цундела, бусалба вежарий, марзо, синпаргӀато, дуьнен чохь ирсе веш дерг и хӀун ду хьуна аьлча, иза хьан ийман ду. Нагахь санна тахана хьо балехь валахь, хьо сингаттамехь валахь, хьо даимана цхьа гӀайгӀанехь хуьлуш валахь, хьо цхьана а хӀуманах самукъа долуш вацахь, иза хӀун ду? И хьан хьайн бехк бу-кх хьан. Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дӀахаьдда хьан. Связь дӀаяьллахь, цундела ду хьан и ша дерриге галдаьлларг. Делаца йолуш йолу юкъаметтиг тае еза. ТӀаккха Далла тӀе болх буьллур бу ахь. Ризкъ луш верг АллахӀ Дела вуй хаар ду хьуна. Даимана АллахӀ Дела тӀехӀоьттина Ӏаш вуй хаар ду хьуна. Дала хьо цкъа а ца тесна вуьтур воций хаар ду хьуна. Даимана Дала хьо Ӏалашвеш вуй хаар ду хьуна. Хьо Далла дуьхьал дӀахӀотта везаш вуй хаар ду хьуна. Хьо цхьана а хӀумано гӀайгӀане вийр вац. Хьо цхьана а хӀумано балане вийр вац. Хьан даимана ирсе хир ву хьо, синтеме хир ву хьо, паргӀата хир ву хьо. Цундела адам ирсе деш дерг дуьнен чохь, адам ирсе деш дерг, адам паргӀатдоккхуш дерг а иза цхьа хӀума бен да дац. Иза Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ю. Эцу иймано хьалуш хьал ду иза, бусалба вежарий. Цундела вешан ийманаш вай нисдинчул тӀаьхьа вай сагатде дац шуна цхьана а хӀуманна. ХӀунда аьлча вай ризкъ а АллахӀ Дала тӀелаьцна, вай Ӏалашдар а АллахӀ Дала тӀелаьцна, вай деллачул тӀаьхьа ялсамане чу дахийтар а АллахӀ Дала ваӀда йина-кх вайна. Вай стенна гӀайгӀане хир дара тӀаккха? АллахӀ Дала иштта хила ма-дезза ийманаш лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хила ма-дезза даккхий ийманаш лойла вайна, бусалба вежарий. Цундела цхьана дикачу наха баьхна-кх и хьоладай, Далла Ӏеса бевлла лелаш хила болуш болу, Дела вицвина лелаш хила болуш болу нах. И царна тхоьгахь болуш болу боккха синкъерам хаахьара, хӀара Делаца йолуш йолу юкъаметтигца Далла Ӏибадат дарца, шайн долуш долу самукъа, шайн Даллаца Ӏибадат дарца, тӀаккха дика белхаш барца, Дела реза вахарш къахьегарца, шайн болуш болу синкъерам, шайн дегнаш чохь болуш болу синкъерам ма-дарра хиъчи, шайгара иза схьа ца баккхабелчи, тарраш дитина а хьабаккхалур бара цара, иза хьабаккхалур болуш хилча, аьлла-кх цо. Цундела, бусалба вежарий, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг а боккха синкъерам бу шуна. Доккха гергарло ду шуна иза, бусалба вежарий, тахана дуьнен чохь а жима хьолан дайца гергарло таса лаьа хуьлу. ТӀаккха кхин ваша волчуьнца, хьаькамийца, паччахьийца гергарло дезаш хуьлу. Ткъа АллахӀ Делаца хӀунда ца деза те вайна и гергарло, а? Дерриге паччахьалла шен карахь долуш волу, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхоьллина, рицкъанаш, массо а хӀуманаш, хӀора са долуш йолчу хӀуманна рицкъ латтош хила волуш ву АллахӀ Дела. ХӀара стигалах латта тӀе охьа ца йоьжуьйтуш хила волуш ву АллахӀ Дела. ХӀара латта хьан когаш кӀелахь долуш долу латта лаьттах ца дохуьйтуш волу АллахӀ Дела. Денахь, буса хьо ларвеш хила волуш ву АллахӀ Дела. ХӀумма йоцчунна хьо кхоьллина хила волуш ву АллахӀ Дела реза хӀунда ца хьовсу вай? Цуьнца долуш долу гергарло хӀунда ца деза вайна? Муххале а, цуьнца хила деза-кх вай ша дерриге гергарло. Цуьнца хила деза-кх вай ша дерриге гергарло. Цуьнах эхь хета деза вайна. Тахана хьенехах эхь хетта ахь цхьа хӀума дара. АллахӀ Делах хета деза эхь. Массо а хӀуманах АллахӀ Делаца эхь хета деза. ГӀиллакх уггар хьалха АллахӀ Делаца лаца деза. Цундела, бусалба вежарий, вай Делаца йолуш йолу юкъаметтиг тае еза вай, цӀанъе еза вай. И цӀан муха лур ю? Вешан вай дин девзича цӀанлур ю-кх. Вай дин довза деза вай, вай дин Ӏамо деза вай, бусалба вежарий. Тахана хӀун зама ю хьуна аьлчи, тӀаьхьара зама ю хӀара. Пайхамар веана зама, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 1940 шо хьалха веана хила волуш волу вайн элча, и элча вара къематден билгалонашех Ӏегина хила йолуш цхьа билгало яра иза. И веанчул тӀаьхьа мел хан яьлла хьовсийша, бусалба вежарий. Вай-м дӀо цхьа йисте кхаьчна лаьтташ дай. ХӀара-м гена гӀур болуш бакъ бац, я бусалба вежарий. Вай гӀаланаш вай кхин цхьа гӀур йолуш ма яц. Ша йолчохь юьсур ю, вай диннарг эцна вай дӀагӀур долуш ду. ТӀаьхьара зама ю аьлча, цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш, тӀаьхьара зама ю хӀара. ТӀаьхьара зама ю хӀара. ХӀара тӀаьхьара зама хиларе терра иблис карцахдаьлла, бусалба вежарий. ХӀара тӀаьхьара зама юй хууш хила долуш ду иблис, шен ницкъ ма бу шен царна жоьжахатен чу бига гӀерташ вайх кадетташ ду. Кадетташ ду, цуьнан инструменташ дукха ю, бусалба вежарий. Массо а агӀора вай динах, вай Далла Ӏибадат дарх дохош хила долуш долу массо а хӀума шен тӀехь хӀиттина хила долуш долу, адамийн куьцехь долуш долу шайтӀанаша, цаьрга цхьацца хӀумаш юкъа йогӀуьйтуш, цхьацца приложенеш юкъа йогӀуьйтуш, цхьацца галдаьлламаш юкъа догӀуьйтуш, нахана юккъехь хӀумаш хазадеш, и лайш хӀаллакбеш, иблиса садоӀуш да дац, цо шен бохк хи чекхбаьккхина шуна, ай бусалба вежарий. Ду, фитне зама ю хӀара. Адам ма шен Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъа адам дохош. Адам шен Далла маьждиге воьдуш хила волуш волу стаг, и маьждиге ца вахара 1000 некъ дуьхьал хӀума юьллуш, когаш кӀел хӀумаш туьйсу зама ю хӀара. Тахана вайн гуш дерг ду иза, вайн тӀехь дӀалелаш хьал ду иза. Фитнаш даьржина, бусалба вежарий. Шен дегӀан лаамашна тӀаьхьабаьзна зама ю хӀара, фитнаш даьржина зама ю хӀара. Шена чохь Дала хьарам дина хила долуш долчу хӀумане, эцунах и чот ца еш, цуьнан и хьарам хилар, Дала хьарам дина ду хӀара бохуш хила долуш долу, иза, и хӀума дӀадаьлла, нехан дегнаш чу дӀадаьлла, хьарам хилча хӀун ду иза аьлла, хеташ хьоле даьлла, Дала шена тӀедиллина хила долуш долу белхаша, авамираша, уьзуш баш дош ца хеташа, адамийн ийманаш гӀелделла, адамийн шайн Делаца йолуш йолу юкъаметтигаш дӀахедна зама ю хӀара. Оцу замангахь гуттаре а чӀогӀа хьашт ду вай, бусалба вежарий, вайша Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ларъян, и чӀагӀъян, вайша ийманаш чӀагӀдан, цӀандан а. فالإيمان في قلب العبد يضعف. И ийман даг чохь ду иза. Ийманан меттиг дог ду. И дог чохь долуш долу ийман гӀелло иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, хьовсийша, ийман муха гӀелло хьовсийша. إن الإيمان, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу лайна ийман, ليخلق في جوف أحدكم, и ийман шу кийрахь тишло шуна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тишло шуна, и гӀелло шуна иза, كما يخلق الثوب, бедар, ахьа тӀеюхуш хила йолуш йолу бедар, ахьа дуккха лелош, зарзло иза, тишло иза, бос дӀаболу цуьнан, куц дӀадолу-кх цуьнан. Хьажийша, Элчано боху, и хьан дукха лелийна хила йолуш, хьан бедар тишъяларх терра, и галъяларх терра, эцу кеппара и ийман гӀеллуш ду шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. АллахӀе дехалаш, шайн ийманаш карладахарца. АллахӀ Деле дехалаш ийман баьхна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فالإيمان, тӀаккха и ийман, من كثرة الفتن, фитнаш дукха хиларна, Ӏехош хила долуш долу хӀумаш дукха хиларна, соблазнаш дукха хиларна, эр ду-кх цунах, хьо галваккхуш, хьан синкъерамаш дукха бу-кх хьан. Массо а агӀор хӀокхахь ламаз дан дезаш ву хьо, хӀокхахь маьждиге ваха везаш ву хьо, хӀокхахь цхьа дика болх бан безаш ву хьо, цига хьо ца вахийта, хьан ойла йохош хила долуш долу уьш дукха хилар ду и фитан. И фитнаш дукха ду. И хӀуманаш а хир ю уьш, фитне нах бу, адамийн суьртахь шайтӀанаш ду, шаятӀинал инси вал джинни аьлла АллахӀ Дала, джиннаш юкъахь долуш долу шайтӀанаш, адамашна юкъахь долуш долу шайтӀанаш аьлла. Адамашна юкъахь ду шайтӀанаш, ма довла. Ду дера, шайтӀа хӀун ю? ШайтӀа дер ю АллахӀна Ӏеса яьлла массо а хӀума. Адам далахь и, джин далахь иза, нагахь санна АллахӀна Ӏеса даьлла, боьха лелаш, шен луъ-луъург лелаш, зинаш деш, къаркъанаш муьлуш, нахана зуламаш деш, нехан хьакъ эшош, нахана кхидолуш долу хӀуманаш деш, дӀалелаш хила волу стаг шайтӀа ду иза. Адамийн суьртахь долу, адамаш юкъара шайтӀа ду иза. Нагахь санна цо тоба а дина, и нис ца веллачул тӀаьхьа. ТӀаккха шайтӀана бохург ду, АллахӀна гена ваьлла бохург ду иза. Цундела АллахӀ Дала вайн билгал дина, адамашна юкъарий, джиннаш юкъарий шайтӀанаш аьлла. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу сийсазалле охьадахарха. Иштта хила йолуш йолу хӀара зама, гуттар а чӀогӀа вай ийманаш, ша бусалба вежарий, кхел даха дезаш, ахьа хьайн эчигга ша ма-дарра Ӏаддитича, докъанехь Ӏаддитича, мах тосий, тишлой дӀадолу иза, дахкалой дӀадолу иза. Эцу кеппара вай ийманаш даиманна а вай уьш цӀандеш ца хилча, маьждиге долуш, кхидолу белхаш беш, массо а агӀор Дела хьехош, Къуръан доьшуш, даиманна а вай цӀандеш ца хилчи, и махлуш хила долуш долу эчиг санна вай ийманаш махлой, тишлой, бехлой, тӀехула массо а ма-ду а лоций дӀадолуш ду. Цундела вай ийманаш къаго деза вай, бусалба вежарий, цундела вай хьахор ду а, вешан ийманаш чӀагӀдеш хила долуш долу белхашех коьрта цхьа 10 боху хьахор бу вай. Хьалхарниг хӀун ду, вай бусалба вежарий? Ад-дуӀа, АллахӀ Деле доӀанаш дар. АллахӀ Деле хьайна ийман дехар. АллахӀ Деле хьо Ӏеса валарх ларве бохуш ахь дехар. АллахӀ Деле хьо куфралле, хьо ширкалле вожарх, кхидолуш долчу къиношех хьо вожарх ларве бохуш, ахь АллахӀ Деле дехар. АллахӀ Деле хьайн цӀелле вехьа со, я АллахӀ Дела бохуша, юха хьайна цӀена ийман ахь дехар. Фал-амру биядиллахӀ. Бохха, эцу АллахӀ Делан карахь ма бу. ЯхӀди ман яшаъ, ва юдиллу ман яшаъ. АллахӀ Дела ма ву шена дукха везнарг нисвеш верг. Ша оьгӀазваханарг тесвуьтуш верг АллахӀ Дела ма ву. ФаӀалликъ къалбака биллахӀи. Хьайн дог ахь тасалахьний, АллахӀ Делах тасалахьний, ва сикъ бе АллахӀ Делах цхьаннах тешалахьний. ФасъалхӀу къувватал ийман. Эцу АллахӀ Деле онда хила долуш долу ийман хьайна дехалахь, доккха ийман хьайна дехалахь. Вассабат Ӏалал хьакъи хьаттал мамат. Хьайн валар даллалц бакъонна тӀера хьо ца вогӀуша, бакъонна тӀера хьо чекхваккха бохуш, эцу АллахӀ Деле хьо доьхуш хилалахьний. Ва маӀа ддуӀаи фиӀлу ссабаб, аллази якуну василатан литакъвиятил ийман. ТӀе и доӀанаш дар царний цхьаьна цуьнан уллехь хӀоьттина, кхин цхьа хӀума хила деза. И хӀун ду? Ахь лелош хила долуш долу бахьанаш ду. Хьайн ийман чӀагӀдан, ахь лелош хила долуш долу бахьанаш ду хьуна. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан доӀанашех коьрта доӀа дара хьуна. Цо дукха деш хила долуш долу доӀанашех дара хьуна: «АллахӀумма я мукъаллибал къулуб, саббит къалби Ӏала диник», я АллахӀ бохуш Деле дехар, хьан вайн элчано, ахь дехний и тахана, хьо вуй и доӀа деш, хьуна хаьий и доӀа? Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дора и доӀа: «Я АллахӀ, ай дегнаш чуьра ойланаш хуьйцуш верг, ай дегнаш дӀасахьийзош верг, сан дин хьайн дин тӀехь, сан дог хьайн дин тӀехь сацадахьара ахь». Вайн элча и доӀанаш деш верг. Вай маттера охьадагӀа йиш йолуш дац и доӀа. Маттара дӀахадо йиш йоцуш хьал ду вайгахь тахана, ай бусалба вежарий. «Ва ма кана ли нафсин ан туъмина илла би изниллахӀ». Нисвеш верг АллахӀ Дела ву хьуна. Цундела АллахӀ Дала хаийта хьуна, нисвеш верг ша хилар. Цхьана а дегӀо иман дуьллур дац хьуна, АллахӀ Далла лиъчул тӀаьхьа бен, АллахӀ Делан пурбанца бен. Цхьа а нислур вац хьуна, цхьаммо дика болх бийр бац хьуна АллахӀна ца лиъчул тӀаьхьа. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Деле деха дезаш ду уггаре хьалха ийманна. АллахӀ Деле деха дезаш ду уггаре хьалха хьо дика лай вар, хьо цӀена лай вар, Дела реза воцуш хила долуш долуш хьайгара дӀадахар, цуьнгара деха деза. «Ман яхӀдиллахӀ, фа хӀувал мухӀтади, ва ман юдлил, фа улаика хӀумул хасирун». Кхечу аятангахь сийлахьчу АллахӀ Дала боху, ша нисвинарг, и ву-кх нисвелларг. Ша нисвинарг, шен нисвала лаьанарг, шен лиънарг и нислур ву хьуна, и нисвелла а ву хьуна. Амма АллахӀ Дала шен оьгӀазло а йина, тесна витинарг иза дакъазбевлларш бу уьш боху. Мел чӀогӀа хьехамаш барх, муьлххачу хьехамчо а, цо мел чӀогӀа дийцарш дийцарх, цо мел чӀогӀа баххаш бала барх, ай бусалба вежарий, Эца хьехам бечун карахь цхьа а хӀума дац. И хьехам бечун карахь цхьа а хӀума дац хьуна. И хьуна, и цо беш хила болуш болу хьехам ма, нагахь санна АллахӀан хьан дага чу кхача ца лаьий иза. И цуьнан цхьана дегӀана, цхьана хьехамчана, и ша буьйш хила болуш болу хьехам хьан дага чу кхачо ницкъ бац хьуна. И дага чу кхачо, и хьан дог хьан доьллуш верг АллахӀ Дела ву хьуна. Хьоьга къобал дойтуш верг АллахӀ Дела ву хьуна. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул воккха хьехамча мичахь хир вара? Цул хаза хьехамча мичахь хир вара? Цул дика хьехам хьан бийр бара? Цхьаммо а бийр бацара. Цул доккха ийман долуш мила вара? Цхьа а вацара. ХӀетте а шен деваша, Абу ТӀалиб, дӀакхелхачу хенахь, алахь: «Ла илаха иллаллах, сан деваша». Ахь шахӀадат далийча, Деле воьхур вара ша хьо бохуша, цуьнан тӀехӀоьттина и бохуш долуша, и ала а ца волуш велира Абу ТӀалиб. Оццул дукха вайла, тахана вайла дукха везаш хилла шуна, эца Абу ТӀалибан и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун аьлла хета шуна? Тахана вайла дукха везаш хилла шуна иза. ХӀетте а, цо аьлларг ца аладелла цунна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала тӀе ца эцна иза, АллахӀ Дала и дог хьан ца диллина цунна. Цундела хьан дог хьан ца диллича, пайда бац. Хьехамаш барах пайда бац. Цундела тахана дуккха а нехан дегнаш дӀакъовладелла ду. Дала боху шуна, элчано боху шуна бохуша, и къамел а, и нехан дегнаш шу дӀа ца кхочу, хӀунда аьлча Дела оьгӀаз вахана дегнаш дӀакъевлина долу дела. АллахӀ Дала хьан доьллийла вай дегнаш, бусалба вежарий? Бакъо тӀеэца, Къуръан, суннат тӀеэца АллахӀ Дала дегнаш хьан доьллийла вай? Цундела вайн хӀун билгалдели, нисвеш верг а иза АллахӀ Дела бен вац. Адам нисдеш верг, адам шена хьалха сужуде хьадалош верг, адаме шен хьалха куьйгаш айбина, шена хьалха хьаст валуьйтуш верг, адама ша везарехь сов ваьккхина, адаме бӀаьрг белхуш верг и АллахӀ Дела ву, бусалба вежарий. АллахӀ Дала нисдойла вай. Цундела уггаре хьалха хьайн ийман ахь тада, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ахь тая, Делан цӀена лай хила, дика лай хила, ахь хӀун дан деза хьуна аьлча, гуттар а АллахӀ Деле хьесталуш, АллахӀ Деле деха деза ахь. ДоӀанаш дан деза АллахӀ Деле, хьайн доккха ийман дегӀа а деза ахь. И билгалдели вайн, и хьалхара бахьана дара. ШолгӀаниг хӀун ду, бусалба вежарий? Иза ду хьуна къираат ал-Къуръан, Къуръан деша. ДоӀанаш хьахий вай, Деле дехар, хьо нисвеш верг, хьо нисвен верг АллахӀ Дела хилар билгалдели вайн, кхин цхьа а ца хилар. Хьоьга бакъо тӀеоьцун верг АллахӀ Дела ву, хьан дог хьан доьллуш верг АллахӀ Дела ву. ШолгӀаниг Къуръан дешар. Къуръан дешар тӀехь чӀогӀа гӀийла ю вай. Цхьана Ӏелам стаге хаьттина хиллера вай замангахь болуш болчарна. Хьалха дӀабахана хилла болуш болчу нехан церан ийманаш даккхий ма хилла. Церан Къуръанаца йолу юкъаметтиг муха яра? Уьш Къуръан царна муха бара? Церан Къуръанех тасабалар муха дара аьлла, цуьнга хаттар динчу хенахь цо элира: тахана вай телефонашха, вай телефонаш долу гергарло дара церан Къуръан царна аьлла. ВаллахӀи, ма дика аьлла цо иза. Тахана телефон охьайуьллуш дац вай, арадахчий охьайуьллуш дац вай иза, цхьана а меттехь охьайуьллуш дац вай иза, Ӏуьйра хьала ма гӀетта уггаре хьалха телефон хьаоьцуш ю вай, тӀаьххьара дӀадоьшуш уггар тӀехь телефон охьайуьллуш ю вай. Къуръан доьшуш хила болуш болу наха а кӀеззиг бен доьшуш дац. Иза Къуръанах вай дӀахадар бахьана долуш, тахана вай ийман тӀолах чохь лаьтташ ду. ГӀийла ду вай ийман ша, бусалба вежарий. Цундела вешан ийманаш вайн чӀагӀделла ахь, хӀара ма кхоьссина дӀа а яхийтина, дӀатоха а, схьатоха а хилчхьана хьан тоьуш, я цхьана хен чохь бен ца лелош, и дӀа а яьккхина, иштта и телевизораш дӀа а яьхна, тӀаккха вай Къуръан хьа а эцна, и Къуръан деша деза, и Къуръан хаа Ӏамо деза, тахана хьуна и Къуръан ца хаьа, суна Ӏемар дац иза. ВаллахӀи, Ӏемакх. Ӏема шуна, Ӏамош бу шуна хӀинца, цхьа баккхий нах бу шуна. Хьовсийша, Ӏема шуна, Къуръан ца Ӏемаш дац иза. Ца Ӏемаш доссийна а дац иза. Шех цхьа а хӀумма ца кхеташ доссийна а дац иза. Шех кхеташ а долуш, массо а аят къеггина а долуш, Ӏамо атта а долуш, кхета атта а долуш, шен чулацамаш баккхий а болуш, шен беркаташ даккхий а долуш, беркате ду и Къуръан. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла: «Мубаракун», беркате ду и Къуръан. Доккха беркат тахана Ӏаддитина вай. Доккха беркат Ӏаддитина вай, цундела вайна дуккха а беркаташ дӀахаьдна, ай бусалба вежарий. Уггаре хьалха и Къуръанах вай дӀахадар бахьана долуш, вайха дӀахаьдда хила долуш долу беркат хӀун ду хьуна аьлча, хенан беркат. Хенан беркат. Дела вовзаш хила болуш болчу наха къеггина, тешаш болуш, хьадина хила долуш долу къамелаш хӀун ду хьуна аьлча, и Къуръан ахь дукха мел доьшу, хьан хенехь хьуна беркат хилар, и хан хьуна тоьуш, оцу хенан чохь хьан дуккха а белхаш беш, хьан дуккха а белхаш, хьан дуккха а гӀуллакхаш чекхдовлуш. И Къуръанах и лай лагӀ мел ло, цуьнан оцу хенан беркат дӀадовлуш хилар билгалдина-кх вай. И цхьа а шегахь шеко йоцу бакъ бу. Цхьа а шегахь шеко йоцуш боху бу иза. Эцу Къуръан Ӏехь дукха мел доьшу, АллахӀ Дала хенан беркат тӀелур ду хьуна. Цуьнан дӀа мел хедий, хенан беркат дӀа а хедар ду хьуна, бусалба вежарий. Цундела шолгӀа бахьана ду хьуна Къуръан дукха дешар. Эцу Къуръано де деша доссийна а дац АллахӀ Дала Къуръан. И деш хьуна ял хуьлу, и дешарца, и Ӏибадат ду, деза Ӏибадат ду иза. И дешарца хьуна хьан ийман чӀагӀло, делахь АллахӀ Дала шена чохь а дан дезарг, дита дезарг, лело дезарг, муха хила веза, массо а бакъо, адам муха хила деза, адамийн адамалла Ӏамош доссийна ду и Къуръан. Адаманна адамалла Ӏамош, оьздангалла Ӏамош, гӀиллакх Ӏамош, тешам Ӏамош. Иштта доьссина долу и Къуръан, тӀаккха цуьнан чулацам Ӏамо хьажа веза. Нагахь санна хьайн Ӏаьрби мотт ца хаахь, хьайн маттахь маьӀна дуй те, даьхкина ду, язйина цхьамнаха, деша иза. ХӀун боху хьажа Дала, тӀехь тӀаккха доцу хуьлу, жимма хьайн расширенный хьан а дуьйцур дара те хьажа, дешна нах бу шуна, тӀехула, делахь хӀу аятах жимма шуьйра дуьйцур дацара ахь суна. Ма хаза ду хӀара аят, ма хаза чулацам бу хӀокхуьнан, бохуш боху бе, къахьега, цундела Дала доссийна хила долуш долу Къуръанна и дешар, цунах кхетар, цу чохь долуш долчун ойла яр, цуьнан царна Ӏамал яр, хьай бусалба вежарий. «Иннамал муъминун». Хьовсийша, баккъала ийман диллинарш. ХӀорш бу шуна. Баккъала ийман диллинарш муьлш бу боху АллахӀ Дала? «Аллазина», уьш бу уьш, «иза зукираллахӀ», АллахӀ хьахий, АллахӀ боху, АллахӀ боху аьлла, АллахӀ хьахавелли-кх, «важилат къулубухум», шайн дегнаш кхералуш берш бу уьш. Далла муьтӀахь хиларехь, шайн дегнаш тӀедоьлуш берш бу уьш. «Ва иза тулият Ӏалайхим аятуху», оцу Къуръан чуьра Дала диссина хила долуш долу аяташ, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара боху аьлла, и аят хьуна цхьамма схьадешчи, цуьнга ла а дугӀий, дицдеш берш бац уьш. «Задатхум ийманан», шайн ийманехь кхийса бовлуш бу уьш. «Ва Ӏала раббихим ятаваккалун», даиманна шайн Далла тӀе болх биллина бу уьш боху. АллахӀ Дала баккъала ийман диллинарш хӀорш бу боху. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ана тарикун фикум сакъалайн». Цхьа боккха ши болх бу ша шуьгахь буьтуш. Цхьа беза ши болх бу ша шуна шен тӀехь буьтуш. Иза хӀун ду? «Китабаллахи ва суннати». Аса АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу, и беркате хила долуш долу Къуръан ду шуна, шен суннат ду шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий. Цундела хьалха доӀа дар, ийман чӀагӀдан лаьаш хила волуш волчо. ШолгӀа Къуръан дешар, Къуръанех тасавалар. АллахӀ Дала вайн пурба лахь, дисина хила долуш долу некъаш билгалдохур ду вай, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала даккхий ийманаш лойла вайна, бусалба вежарий. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Шен дин дезар лойла вайна. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен элча везар лойла вайна. Цуьнан суннатана тӀаьхьадазар лойла вайна. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен дукха везаш хила волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀаьхьа а хӀиттийна, оцу ялсаманин чу дуьгийла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية.